E don happen. Make I balance. Make I balance. This one na real breaking news. My people, una don hear wetin don happen for Pete Edochie their place? Nteje, if you dey watch me right now, you just dey base around that area, go do your findings. Information wey I get right now, my people, hey God oh, this one na first hand information. Hand information. Make una come Jesse Queen or Hot Congo Sagist. Na there wey everything. Anyway, my people, make I no just dey waste our time because this matter wey we dey talk into now, una don hear say Barrister Mrs. Josephine, an old woman, my people, don come outside. Una go dey ask una sef, na who be that old woman and wetin wey e want? According to information wey dem just bring right now for my side, hey people, hey! For Yul Edochie Umure name, an old woman don come outside. Now, make I explain for those of you that are not Nigerians or una no be Igbo, una no know wetin be Umure name. Umure name na where Yul Edochie mama, the place wey dem born am, na Yul Edochie wey dem say na im maternal home. Dey get one old woman, my people, dem say she don come outside, come talk wetin wey her eye don see. My people, I don talk am say make una dey come here for Jesse Queen or Hot Congo Sagist. Na the place wey una go dey hear ogbonge matter, wetin wey the first hand, just wetin wey dey come outside from oven concerning this Yul Edochie kasala. Na here una go dey hear am, but before then, make I greet all of una according to una time, place and location. Na Jesse Queen be this. And also, make una know say we get a membership. Yes, e dey for Hot Kongosa. So if you dey watch us from Jesse Queen, rush go Hot Kongosa and join our membership. Anyway, my people, make I just bring this matter exactly the way dem explain to me, because so many informations dey come, dey bombard me here and there, and at times I don dey also confused. Make I just comot this one, make una know say wetin wey dem dey talk, no be only us here dey talk am o. Everybody wey know tradition, wey know culture, dem don know say Pete Edochie don commit abomination. Aru. My people, make I just talk am as e be now. According to information, dem don talk say that aged woman, na she bin help Barrister Mrs. Josephine when Yul Edochie mama Josephine wan born am. Make una hear well, because this matter na family matter. Yul Edochie Umure name, an old age woman. That woman don come outside come dey cry. Dem say that time wey Papa Pete Edochie bin dey 100% active, wey im dey travel from one place to the other, location to the other, him own just, im go come home 2, 3 months, impregnate him wife. I know how actors dem dey, especially that time wey network no dey, all this internet no dey. Dem say na barrister go dey just dey drag herself. Even im people dem from her village dey help. And I wan explain to una, make una understand wetin dey really happen. Dem say that woman, the time wey Yul Edochie wan born, say Mama Josephine wan born Yul Edochie, she go her maternal place because there was nobody to help her. Don't forget that she only get one daughter, and at that time, all of them small. So na that place wey she come born Yul Edochie, come dey there until when the pikin come strong. And na that woman really assist am. So that woman, e be like a second mother to Yul Edochie, and also that woman see Yul Edochie grow. Yul Edochie, dem say im get a very soft spot where that woman dey, because anytime when dey go down home, when he visit im Umere name, he supposed to visit that old woman wey e really help am. He created a great impact in his life while growing up as well. My people, dem don talk say the woman don come outside go Nteje, because una no forget say Mama Barrister, she no from Nteje, but dem dey close. Na so dem talk give me o, my people. Make una drop am down there, make we know wetin dey on board, because na so dem talk give me say as Mama Barrister, that woman come dey cry, come dey shout. Dem say even from near the market, dem come dey hear, you know how people dey do for village, come dey shout, come dey scream, dem come dey ask themselves say, why this woman dey cry, dey shout, my people? When she come enter Pete Edochie compound o, wetin wey dem tell me o, una remember very well say Pete Edochie get a very, very difficult task wey e dey for im hand, wey him never even know how im go work on it. Him dey try to see how im go bring person. Una hear this matter very well, because una go dey hear am there and there, and e no dey explain am very well. Make una dey hear, make una dey cool down, make person dey explain to una how the thing dey. As Pete Edochie, he get a mission wey dem don tell am say he suppose to bring person wey e get the age group of Yul Edochie, and if he want make am be finally and definitely close everything, make he no dey see him father again, make am be no dey beat Yul Edochie again, and also make Yul no dey go kolo mental again. And dem also tell that man wey dem dey call Pete Edochie say for him cult member o, no be me o, my people, na the thing wey come o. Dem tell am say that person suppose not get any kind of problem. So my people, Pete Edochie don dey find, and him come think say him go target our beautiful royal Queen May, but as God may have it, and Barrister Mrs Josephine, him come talk say she no go help, she no go put a hand in it, and she ma no go go Lagos. If you never watch the video, una dey watch this one, make una rush go Hot Kongosa Gist. Na there the whole koko dey. My people, make I continue, because this matter, when I say e don get drastic U-turn, be say e don get drastic U-turn, and people wey dem don hear, dem don dey see this matter, dem say kpai unto kpai dey smell for the Edochie their place, unto say Yul Edochie or him papa, because this matter now no be say na only for Yul Edochie their side, because as Papa Pete Edochie go him cult people side, go dey cry say make dem help am, say he wan make him pikin come back again. Una remember say I even make a video for Hot Kongosa wey I talk say even Peggy Ovire wey put Yul Edochie for him movie now, dem don cast am, dem no wan watch am again. So all those things na one of the things wey Papa Pete Edochie dey run kitikiti, dey run katakata, because he wan make him son come back to stardom. He wan make him son get that reputation wey he get, and he wan make him son dey free from Kambi, make he no dey see am for dream, make Kambi no dey beat am, and above all, make he no dey go kolo mental. 3 days yes, 1 day no, 5 days yes, like that, on and off, on and off. My people, na him dem say the old woman wey Papa Pete don dey find everywhere to come find person wey him go use put for Yul Edochie inside. Una hear this matter well. Even wear, make the person wear that cloth wey Kambi see him papa last. Una understand the matter. Dem go give the person that cloth, wear am before dem go use am for Ghana wey dem wan carry Yul Edochie. So my people, as Papa Pete never still see the person wey him go put, as Papa Pete never still know how him go do this matter, because now more wey we don dey bring am out, don dey expose am, I no think say this thing go finally work for this man. Dem say the old woman don come outside, drag Pete Edochie. Yes, my people, for Yul Edochie umore name, that old woman wey see Yul Edochie, wey dem born am, wey dem do am everything, dem say him don drag Pete Edochie, call am by him name, everything. No be say this, him tell am say why him dey pass, make him son pass through all these things wey him son dey pass through. Say na pity, him dey speak am for Igbo, my people. No be say because I dey speak am for big broken English, make una understand. He say it's a pity and an abomination for papa wey born pikin, see pikin grow. He know say Pete Edochie on a very good day give Yul Edochie sound education. Why him now allow make Yul Edochie dey end him life like this? Say as that pikin, na so dem say him talk o, say that pikin dey follow your son Yul Edochie up and down. Say Yul dey dey tormented because of wetin wey he put him hand do. If Pete Edochie like am, if Pete Edochie know say that thing wey him son put him hand, because dem say the old woman say he don see Kambi two times. Yes, dem say the old woman say when he dey see Kambi, he dey see Yul Edochie, Yul Edochie dey cry. Kambi dey one side, Yul Edochie dey cry, dey turn dey for her dream. She say na that is why she get the guts to come outside talk, and dem say that woman dey strong. Na woman wey she dey foresee things for village well well, no be ordinary woman. Dem say him come outside tell Pete Edochie say the way wey him go take solve this matter no be the way wey people dem wey dem wan make Yul Edochie and no be the way wey Yul Edochie think say dem go solve this matter. Say make Pete Edochie remember say Yul Edochie na star boy, unto say Yul Edochie, he had everything before time wey Pete now come deviate that assignment, come put Yul Edochie another side wey darkness follow am. And the worst part be say if Papa Pete Edochie no do the needful, say even though dem dey find person, dem say na so him open mouth talk say even though you, Pete, you dey find person to help your son, you no go see am. And on the way or along the side, along line wey you dey do wetin wey you wan do, say you wan save your son, you or your son, una fit, any of una fit kpai. The woman open mouth talk say the time wey him see Kambi, the two times wey him see Kambi, Kambi no dey happy. And Kambi all time him dey look him papa for inside the dream wey dem say the mama, the old woman, dem say that woman don get more than 100 years. I no know wetin happen. Dem come explain to me say anytime wey Kambi See Kambi here, see you all here. Say Kambi dey just dey look him papa with a very sad and annoying just kind of way of looking person. While Yul Edochie dey cry, now una go know say even when old woman don come outside from Yul Edochie Umure name tell Papa Pete Edochie say that thing wey he wan do unto say maybe as he wan carry Yul Edochie go Ghana, he say that one no be the solution. Say Pete Edochie get the solution for him hand, make him do the needful. Say now no be the time say him suppose to dey cover up. Say many people don know, they have already known, but they want him to openly say it. Now Pete Edochie still dey cover everything. They feel say he has everything under control, whereas he has nothing under control. Now they see wetin dey happen today. Yul Edochie do this, tomorrow Yul Edochie do that. Is it a normal thing for a grown-up man, a man wey get boku pikin dem, plenty kids and a family that once was respected? My people, they say the old woman talk so many things. So the old woman come dey, even town criers dem come close. They say the people dem dey just dey surprise say how come? He say yes, he fit talk am because he see Yul grow, he see Yul wey dem born am. Yul be like him second son, him be like a second mother to Yul Edochie. And the things wey she don dey see for her dream, she no go close her mouth again. They don tell Pete Edochie wetin wey he suppose to do, and we all believe say na make Yul Edochie and Pete confess, make dem open up, make the villagers do wetin dem suppose to do. If dem na to cleanse dem, make dem cleanse dem. But dem know say Pete Edochie now, he no dey even consider that matter say make him open up, confess, because him, as him dey feel say him be odogwu, him be lion, him dey feel say there is solution wey solution no dey. Ghana, say the way wey him see Kambi, that Ghana, anything wey dem go do am, Kambi still strong. My people, the thing wey Kambi dem say him want na make him papa open mouth talk wetin wey do am, make him grandfather also talk, make him mama know, make him mama just dey at rest say yes, I don really finally know what really happened to my son. My people, this matter wey dey here, na him I don talk say it has taken a U-turn. Me, I go draw my curtains here. I get one information wey I get wey I go bring una, but I never know if I go bring am for Hot Kongosa or for this Jesse Queen. But make una just dey stay tuned. If you never put on your bell, well, I no know, but put on your bell notification. And also, thank you so much. This is Jesse Queen. Thank you so much. I really appreciate you. Bye, my people. Wahala dey for ground o. Hey!